Amcangyfrifir bod 80% o bobl mewn cartref gofal yn byw gyda dementia. Yn 2013, bu'r Gymdeithas Alzheimer yn arolygu perthnasau i breswylwyr mewn cartrefi gofal. A gwelwyd bod llai na hanner ohonynt yn teimlo bod aelod eu teulu yn cael cyfle i gymryd rhan mewn gweithgareddau. Ym mis Ebrill 2015, datblygwyd y rhaglen cartrefi gan Age Cymru. Pwrpas y rhaglen oedd cynyddu'r nifer o gyfleoedd i breswylwyr a staff gymryd rhan yn y celfyddydau, a datblygu a mentora artistiaid i gynnal sesiynau i bobl mewn amgylchiadau gofal. Cafodd artistiaid proffesiynol yng Nghymru eu recriwtio gan Age Cymru, a chawsant eu cefnogi gan fentoriaid proffesiynol i gynnal sesiynau cyfranogol creadigol yn wythnosol gyda phreswylwyr, staff ac aelodau'r teulu, dros 8 i 12 wythnos, i ysbrydoli ac ailgynnau diddordeb mewn creadigrwydd. Cynhaliwyd cyfnod cyntaf y prosiect rhwng 2015 a 2017, cyfnod 2 rhwng 2017 a 2019, gyda'r cyfnod presennol yn rhedeg o fis Medi 2019 at ddiwedd mis Awst 2021. Mae 3,217 o breswylwyr cartrefi gofal nyrsio a phreswyl, staff, gwirfoddolwyr ac aelodau'r teulu mewn 194 o cartrefi gofal wedi cymryd rhan ers cychwyn y rhaglen. Mae gwerthusiad annibynnol o gyfnod cyntaf y rhaglen gan ganolfan datblygu gwasanaethau Dementia Cymru ym Mhrifysgol Bangor wedi datgan bod y rhaglen wedi cael effaith sylweddol ar lesiant pobl hŷn, yn ogystal ag agweddau staff at breswylwyr, yn enwedig y rhai sy'n byw â dementia. Cafodd staff yr hyder i arwain gweithgareddau creadigol eu hunain, ac roeddent yn fwy parod i ganfod profiadau diwylliannol y tu allan i'r gwaith. I'r gwerthusiad hwn gynnig tystiolaeth gref o effaith y rhaglen cartrefi, teimlwyd y byddai dadansoddiad a denillion cymdeithasol ar fuddsoddiadau cynnig tystiolaeth bellach ar y gwerth cymdeithasol a gynhyrchwyd. Mae dadansoddiad a denillion cymdeithasol ar fuddsoddiadau yn casglu gwybodaeth mwyn datgan sut mae newid yn cael ei wneud drwy fesur canlyniadau cymdeithasol, amgylcheddol ac economaidd, ac yn defnyddio gwerthoedd ariannol i'w cynrychioli. O'r dadansoddiad hwn, gwelwyd bod cartrefi yn darparu gwerth cymdeithasol rhwng 4 punt a 53 ceiniog, a 9 punt ac 8 ceiniog, ar gyfer bob punt a fuddsoddiwyd. Yn ôl gwerthusiad a rhagdybiaethau manwl yn seiliedig ar ymchwil flaenorol, yr adenillion cymdeithasol ar fuddsoddiadau bras yw 6 punt a 48 ceiniog ar gyfer bob punt a fuddsoddiwyd yn ystod y 2 flynedd gyntaf. Mae gwaddol arbennig cartrefi yn cartrefi gofal yn mynd y tu hwnt i werthfawrogiad mwy o'r celfyddydau, ac i mewn i elfennau hanfodol gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Soniodd staff am y ffordd mae'r sesiynau wedi gwella eu perthynas gyda phreswylwyr. Mae cartrefi hefyd wedi dylanwadu ar ymarfer personol yr artistiaid, gan arwain at nifer o ffilmiau byr, recordiadau sain a theithio o amgylch arddangosfeydd celf gweledol. Ar y cyfan, mae gan y rhaglen cartrefi werth cymdeithasol, ac yn parhau i gael effaith gadarnhaol ar y sector gofal cymdeithasol. Cyflwynir y rhaglen cartrefi gan Age Cymru, a fe'i hariennir gan The Bearing Foundation a Chyngor Celfyddydau Cymru. Arweiniwyd y gwerthusiad annibynnol gan ganolfan datblygu gwasanaethau Dementia Cymru, Prifysgol Bangor, a gefnogi gan y ganolfan ymchwil heneiddio a dementia.